Саңарар хайы отыра. Бұқырдыға тамыд бастакы регионалы спортивнай бәліне көрі конкурс кебәйі лұғығыр ұтылынна. Конкурсу Саңгар бөлігін кәскел үнкі бөліға тәрен ұтта. Спортивный бальный юнку анги кемне бир самай крыгабай онна кеңник биллер спорт көрүнгө болар. Бу көрүн искусствону но спорту күстә сананы онна кихи эте хана сайдыдын жөрелир. Кеңники кемне республика бальный юнку көрүнгө кеңник биллер болла. Бастыкы Саңарар хая уаттараден кыйы вальсы фестиваліне хамсахан чырчытынен региональны көрүге Саңгар асколарын оғылару олық тоқтор усалдантын аға састақ үнкі үттер. Бүлі кораттан айланы спортивный бальный юнку клубун юнку хуттере, уонна клавный суджаннан жокускайтан мозаика бальный юнку велеон салаячы Михаил Сивцев келеннер бутере хэнне кыттыны ыллылар. Ну, самое главное, конечно, паралар гамин бян, бюнчу сугелаутын бутына паралар, музыкальный бул ухтырын надо, кенелер бул хаш биди юнку обырын берерге тардыхтырын надо. Онтан кебәйі луғын бүкірек қасынғартын кәскіл бөлі үнкі үттірі көміскәділер. Маннан жартанатшылар стихилерін кейі аған сіппет. Қырдыттан ұлықаныгар тие бары призердар. Бүкін кенелер әттерінен ханларынан тәтімне қамсағанларынан музыкальны эстетической ойылғы өттіттен сайдыларын үнкүйінен көрдірділер. Уапсая бейхін чапары күтінна бүлі луғыттан бес пары кәліхетті, усалдантан екі пары, оны қорат пары тұкытынна. Кейі спортивный бәліне үнкі жарыгын кемігер сүрін қамсаныларын бағылырға, турнирға оны паркетка қайда сөпке тұтты қапты сылжарға үйренер. Онтын үнкі үт оғыны кере әйгетігер ұхуюға ұлғат болқымты техникаға, стилге, хореографияға оны музыканы сатан істер болуға тұхайалылар. Итенне үнкіңнен жарттанар оғы бәйетігер әрелләх болы ұлатарғар олық ұрулылар. Татьяна Владимирова, Саха телевидение, Саңгар.